Nini mung khai? Ani mung Abhi Kumar Debbarma. Para boro? Chakma Ghat Sonpara. Tamo wngmani bo hai? Ang eko yang mandai digi dara swnai thangjani. Hingke bo jaga bo ani document rok joto kwlai torokha. Document tam tamo? Aadhaar wngkha, PAN card, hingke ori bike ni registration card, hingke ATM, hingke driver license. Driving license, ATM, registration, tei Aadhaar, PAN card. Hingke aboni twi rang bo emne rang to bisi kwrwi, rang to kwrwi se himano. 180 taka rok kiba 200 rok kawano. Nini pocket no kwlai? Pocket ni no kwlai o. Bo dikholo o kwlai thok ma tong? Abo je somo lama o no kwlai khna abo. Lama o na? Hingka khai tabuk nwng abono twiwi je document to srama nango. Srama nangkhai GD entry nango. Thana rogo thangkha GD entry ni bagwi? Thangkha. Thangkha na? GD entry khlaikha? Khlaikha. Bai tabuk nwng tamoni bagwi media ma phaiba? Ang da, ang koina muchungo jare okra chakra takhuk bukhuk ma ban sok sok bai ban sak sok mane jare manai rok. Ano mane khobor khai phano, phone rok khai phano rinani ang koi jao ta. Nini mobile number rok khai? Ani mobile number 9963213132. O number o je manai. Acha, nungnai rok mane o number call khlai tabdi ja? O number call khlai tu. Abo ang thangnai jawano. Emne ATM nini bank rogo rang da tong? Rang le kele kwrwi. Kwrwi na? Kebo nwng saichung da thang aphuru? Emne ang saichung no. Nwng saichung no? Bo din ni abo gothona? Abo iko usto roibar ni din. Bwswk tarik kwlai? Roibar 18 tarik kwlai da. 18 tarik? Phungo da sarigo? Sarik digi. Bwswk rok baji na? Emne 4ta digi rok no, 4ta kiba 3ta digi rok gorib nai de haka aswk. Tini bai sal bwswk wngkha hwnkhe? Tini bai? Tini Mongolbar. 3 din.